bolonta Raja Harianja. Antong sonang ma hita di hundulanta, asa tapasahat hami ma tu protokol. Jadi, mauliate ma di Tuhan, dison ro hami, ima Raja Marpaung. Tangkas do tutu hamu sisada boru hita, tu hamu hulahula Raja Batubara. Nangkining nunga tangkas hujalo hami songon tanggotang, songon tanggo ma na uli, tanggo ma na uli hita di joloan ni ari on. Laos adong ma dipatupa hami, dipasahat songon tuak na tondi. Asa tondi ma parniahapan tu joloan on, dipasupasu Tuhan hita saluhutna. Di hamu dongan parhundul nami, Raja Batubara. Tangkas do nangkin hujalo hami songon sinamot ni borunta na pinasahat ni raja ni pamoruonta. Godang do hujalo hami, alani pasahaton nami ma i, paboa sisada boru hita. Didok natuatua, sai dia pe beremuna mangalap boru, tong boi boru ni tulang. On pe, tung so sadia pe sihonan godang na adong dipasahat borunta, las ma rohamuna manjalo. Antong tapasahat ma tu nasida. Bosi. Pasahat hamu do, pasahat, pasahat. Asa dialusi. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu dongan parhundul Raja Marpaung. Pinarapang hamu ro dohot pamoruonta Raja Harianja. Di naung dijalo hamu sinamot ni borunta, didok hamu nangkin mansai godang do. Jala mangkatindiri hita godang do tajalo be tu holi borunta i. Tontu, pos roha, tontu godang pasahat hamu tu hami be. Kurang lebih 50% atau songon i ma nuaeng. Jadi mauliate ma. Dipasahat hamu do tu hami tuak tangkasan. Dipasahat hamu do muse tu hami tanggo-tanggo na bolon. Tanggo ma tong parsaoranta tu joloan ni ari on di na laho paihutihut borunta on. Dipasahat hamu muse sipalas roha nami satonga sian tu holi borunta manang sinamot ni borunta. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, bulung na martangkup ma bulung ni simarlasuna. Nunga dipasahat hamu tintin manangkup, dohonon ma tong hata pasupasuna. Tung tu dia pe didok hamu nangkin bere i mangalap boru, tong do i bere i mangalap boru ni tulang ate. Jadi toho do i. Hot pe jabu i, tong do i margulanggulang. Manang sian dia pe antong bere i mangalap boru, tong do i boru ni tulang. Jadi, ia di borunta on, hamu ma anggo pamintubu, hami ma ia painuntun. Sada ma rohanta, di na laho paihutihut borunta on di angka ulaonna marsogot. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Molo hami di pudi, hamu ma di jolo. Jadi dohonon ma songon nidok ni natuatua tu pengantin baru borunta dohot bere nami helamuna. Ate. Didok natuatua, Godang ninna Sibutong-butong, otik Sibutong di Sigombar golang-golang pangarahutna. Godang ma pinasahatmuna nangkin, sai godang ma tong pinasuna. Tubu laklak, tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma tu boru, borunta on. Asa adong donganna saut tu na saut. Songon i ma hata sian hami dongan parhundulmuna, marga Batubara. Mulai ma pinasahat partingkian tu hata. Di lae niba si Harianja dohot anak iboto niba di apala tingki on. Marlas ni roha hita, i ma siala ulaonta las ni roha na manjalo pasupasu pardongansaripeon borunami na gabe parumaenmuna di anakkonnami na laho gabe helanami. Tangiangta ma i tu Amanta Debata, sai anggiat di na mamungka rumah tangga na imbaru di anakkonta i, asi roha ni Tuhan, disundukhon tanganna na sumbadia i, asa anggiat gabe rumah tangga na denggan i di tongatonga ni keluarga, di tongatonga ni masyarakat, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Di siala ni i laengku dohot ibotongku, adat do na laos siulahononta, hami ma tutu sian hulahulamuna Marpaung na pasahathon i ma ulos pansangon. Tangiangnami, tangiangta, sai anggiat ma sian on tu joloan ni ari on, sai manamoti na uli ma on, manamoti na denggan, jaloonta secara khusus tu lae niba dohot iboto niba ate lae da. Tung songon dia pe rumang i ulos pansangon on, lias ni rohanami ma bereng hamu laengku dohot iboto ate. Sai lam ganjang angka umurta. Dohonon ma hata ni natuatua mandokkon, andor hadumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saur matua ma laengku dohot ibotongku, sahat tu na marnini marnono dohot mangiringiring pahompu. On pe amang pandenami, di na laho pasahathon ulos pansangon hami tu laenami dohot ibotonami. Baen ma musikna na hombar tusi. Tuhan itu yang Jadi, pertama, Jadi, mauliate ma di Tuhan, di ari na uli na denggan on. Nunga dialusi Tuhan be di saluhutna tangiangmu di borngin on. Ia i do ho do ho mangalualu tu ahu. Ito, nang marhasohotan, alai songon ito. Ulang ra martangiang hita tu Tuhan. Ia i na uli na denggan on, nunga ro be antong, ito kami tonding. Na gabe donganmu, gabe. Dison pe ito, hami angka ibotong bapa ulang, saluhutna angka hulahula. Di tangiang nami, gabe rumah tangga na denggan ma hamu, jala rumah tangga na bahagia. Tidak ada yang bisa mengalahkan kata bahagia. Tidak ada yang lebih dari kata, dari bahagia. Ulang beda dulu, las ma roha. Dison pe tong ito di tangiang nami. Dohonon nami do, songon na nidok ni natuatua. Lomak sijuang, lomak so nimagoan. Manang tu dia pe hamu mangalangka ibotongku dohot laengku. Disi ma dapotan parsaulian. Di tangiang nami, di saluhutna tangiang nami. Angka natuatua na mandok hatong, giring-giring, gosa-gosa. Asa diduma ibotongku dohot laengku, mangiring-iring dohot maropa-opa. Di saluhutna i antong ito, tong antong, torop na nian angka pinomparmu, asa bintang na rumiris, gomul na sumorop. Anak pe di hamu ris, boru pe na torop. I ma antong ito, di saluhutna i. Tongtong do ingkon tangihon tangiang niba tu Tuhan Debata. Asa ma antong eme sitambatua parlindungan sidaotan tu boru. Debata silehon tua saluhutna hita diparorot. Nunga be antong sahat ito, ho manjalo hata na uli, pasupasu, pasupasu sian bagas joro ni Tuhan i, sahat-sahat ni solu, sahat-sahat ni bontean Tigaras. Sai sahat ma hamu leleng mangolu jala hipas-hipas. Boti ma hatangki do, hatangki hata tambahan. Jadi, di hela nami, Tiga-tiga tahun salpu. Baru tataruhon pe angka boru, ima omakmu. Selama beberapa tahun ke depannya, pokoknya emang bisa gagal, ima bapak. Di sude inang, nunga ditumpu Tuhan di hita di angka parmulaan on. Sai anggiat ma sian on tu joloan ni ari on, di na mamungka parrumatanggaon na imbaru hamu, asa roha ni Tuhan digomgomi di jongjong ni rumah tangga na baen na pinaribotmuna i. Sude hela dohot boru hasian, kunci keberhasilan rumah tangga adalah dos ni roha. Ingkon dos do rohamuna mangalugahon bahtera ni rumah tanggamuna, inang da. Songon i nang hela nami saraja. Unang adong hamu mandokkon ningku, alai ingkon ninta do. Artina, ke hata, hata bersama. Sai ma roha ni Tuhan di sude angka pangidoan ni angka Hulahula na torop naung dison, sai pasahathon ma antong anggo Amanta na martua Debata. Tubuan lalap ma ho ito na hela, tubuan singgoru na di dolok ni Purbatua, solotan bungabunga. Tubuan anak ma helaku, borungku, tubuan boru. Donganmuna ma antong saur matua, jala diramoti Tuhan. Lomak silinjuang, lomak so binahen. Manang hudia pe mangalangka helaku dohot borungku, asi ma roha ni Amanta Debata, sai dipatongonhon ma hamu tu parsaulian. Sahat solu tinogu tu bontean, dipasahat hami ulos hela. Tangiangta dohot haraja, tangiang nami dohot boru, mangido tu Tuhan i, asa anggiat diramoti, digomgomi sogot parumatanggaon inang da. Mandar hela na melambangkan do bahwasana ho na sohot. Artina sohot, so di haposoan, hot di hatuaon. Jadi boanonmu ma on, molo adong di angka ulaon ni hulahula Marpaung secara umum sonang ma leleng. Suang songon i di angka hamu na mardongan tubu dohot di angka na mardongan sahuta. Di laengku dohot ibotongku di apala di partingkian on, di mana marlas ni roha hita, ni anakhonta na manjalo pamasumasuon pardongan saripeon sian jolo ni turunan i marhite naposona. Tangiang nami, tangiang nami, lae ito, sai anggiat ma keluarga na berbahagia di angka anakhonta i ate. Asa andor hadumpang ma togutogu ni lombu, andor hadidi togutogu ni horbo. Nang saur matua ma laengku dohot ibotongku, pahompu, sahat ma antong tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat so di tinogu tu bontean. Hupasahat hami ulos pamarahi na partingkian, sai tatonggo ma panggabean, tatonggo ma nang parhorasan. Musik. Jadi, di saat ini, jadi, keponakan ibu ini, yang mengembali, hari ini kalau kembali dulu, saat kita dulu, saat kemudian, saat membeli bangun, Sai sahat ma hita tu panggabean. Boti ma, boti. Hosa roha nami, sai dipasupasu Tuhanta ma saluhutna. Angka na jula muna di rumah i, anggiat ma tutu siboan las ni roha tu tubuan, puji-pujian di goar ni Tuhanta. Martua ma angku, songon hata ni situatua ma dohonon nami, andor hatiti ma togu-togu ni lombu, andor haruka togu-togu ni horbo. Nang sipatua ma hamu, maringu suhi. Pomparan ni punguan i, sai sahat ma tu saur matua. Berikut on, pasahaton nami ma ulos na ganjang. Torop rabu, torop ma tutu angka punguan i, ganjang ma umurmuna, sahat solu sahat tu bontean sahat tu Tigaras. Sai sahat ma hamu pasupasu ni Debata tu panggabean tu parhorasan, sahat tu dame. Angka pangidoan ni angka Alani i hami pasahathon olat ni godang tu hamuna pengurus besar ni punguan Raja Harianja Silalahi. Sai dia ma tong dilehon hamuna godang ni umur, tarlumobi haluason na manogunogu punguan i. Hita pengurus tarlumobi loja-loja. Alai pangurus hita, Raja Harianja se-Jabodetabek, ulang diposna, ulang diposna, dison pasahat hami ma ulos, ulos ni raja. Amangboru nami, amangboru nami, ulos na hapal, asa hamalna, na holong ni Debata. Sai sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma. Mauliate ma di hamuna hulahula nami na sumurung nami. I ma na mangalean hami hata godang hata na uli. Sai ma hami di Amanta na martua Debata, dipasahat ma tu hami. Horas ma hita saluhutna. Walaupun mungkin selama tidak bertemu, tapi hidupmu bisa bagaimana nanti perkembangan saya ini dengan posisi saya. Tapi inilah atas doa semua saya sampaikan boleh terlaksana hari ini. Jadi, berharap ya, kalau kita tahu kan berarti apa? Oleh pasangan ini, ya. Tapi mesti katakan kalau mungkin masih yang kalau kita lihat, ini masih yang tidak. Banyak perbedaan. Bukan perbedaan yang sudah berbeda. Baik bagi kita. Jangan membuat ego pribadi, ego pribadi, ya. Senantiasa pikiran. Apapun yang misalkan ada yang mau dilakukan, mau dilakukan kepada kita. Itu begitu. Apapun yang mau dilakukan kepada kita, misalnya itu. Jadi, itu rumah tangga. Jangan lupa, kalau selesai ini, nanti kampungnya. Ya, ini kampung itu kita capek loh. Ya, hampir kita tiap hari kita telepon, telepon, tapi puji Tuhan. Di sini kami dalam masyarakat Jawa yang berkata dari semangat kedua. Sangat bersukacita atas keberkatan pernikahan kali ini. Jadi, kita berkata yang senantiasa kita lanjutkan, sakinah mawaddah, ya. Saling menghormatilah. Kalau boleh dihormati, artinya mertua. Jadilah kami hormat mertua. Harus kamu misalnya dekat dengan mertua. Tunjukkan kepada pribadi mertua, ya. Kita ya. Jadi, kalau kita bukan pemerintah, Anton. Dung i ho do puang, ganti ni bapakmu, omakmu pe na laho. Tangkas do hami dongan sahuta mamboto sude. Dung i ho do pangalualuan ni angka ibotom on, dohot anggim on, ate amang ito. Dung i, denggan-denggan hamu manghamalan di angka iboto, ate. Asa las rohanami dongan sahuta. Asa dohonon ma songon natuatua. Andor halumba ma inna domu tubu ni lombu. Andor hatiti domu tubu ni lombu. Ndang saur matua ma hamu paihutihut pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma dohot tu hami dongan be. Songon i ma di pengantin. Tangkas do itanda sibagai kaluarga. Jadi pe hita patupa. Dung i nga dapot jadi sidongkak di tondi. Dung i nga manjalo pasupasu mardomu saripeon hamu sian bagas ni Tuhanta. Las rohanami dongan sahuta. Ate Monika, las rohanami sai keluarga di berbahagia ma di hamu di jolo ni marbangun. Songon i Harianja, songon i di jolo ni Tuhanta. Ate, asa dohonon ma songon hata ni natuatua. Tubu anak, tubu siboru, di jolo ni Purbatua. Tubu anak, tubu boru, donganmu saur matua. Pasahat tumpak ma hami ganti ni ulos. Dung i waktu do ulos jadi uang. Las ma roham, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ahu boso sampulu parsahutaon do sian roha. Ate, kewajiban. Las ma roha ni si Rebeka ate, songon i si Harianja. Ate. Songon i ma parmusik nami, pasahat tumpak ma hami ganti ni ulos. Baen hamu ma arang-arang na i, tangkas baen hamu. keluarga, terutama yang takut akan Tuhan. Pesan kami, bangunlah rumah tangga sebagaimana khotbah bangunlah di atas firman Tuhan. Kiranya keluarga jabatan, baik keluarga amangboru nami Harianja, dan juga keluarga Marpaung. Tiada lain bagaimana antara dua bisa bekerja sama. Tidak ada pelecehan khusus ayat. Ada pesan khusus saya sampaikan hari ini. Tolonglah kasih sayangnya bagaimana pampers yang selalu kita terbatas. Jangan kita rugi Tuhan ini dengan intan dan berlian, tapi kasih sayang, kejujuran, itulah yang diharapkan oleh kami. Saya sudah dengar bagaimana Ibu Ali bisa sampai berkeluarga hari ini, tiada lain bahwa Tuhan campur tangan, ya, Ibu, ya. Karena itu, kita selalu bersyukur kepada Tuhan, apalagi pada hari ini. Di sini, sebagai batu ulos, kami juga mengumpulkan, kiranya itu apa lain, bisa beli ulos, bisa juga katanya membuka apartemen, katanya. Mudah-mudahan Tuhan dan juga kami kasih ulos, ulos dari punguan, ulos dari raja, ulos na apa, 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 ulos itu orang, Jadi, dohonon nami ma tu lae dohot ito. ma togutogu ni lombu, saur hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu patogutogu pahompu, sahat tu na marlehu, sahat tu na marnono. Balintang ma pagari dumodalhon sitadoan. Marihut ma gari, gabe hami hamuna marhahamaranggi, marsipaolooloan. Untuk dua mempelai, kami tulang dari mana? Tulang Manurung dari Dolok Nagodang. Kami sangat bersuka cita hari ini atas pemberkatan nikah kalian di gereja. Ya, begitu kiranya kalian bersuka cita juga, ya. Pagi di gereja, Tuhan sudah menyampaikan firman kepada kalian berdua. Kiranya firman Tuhan itulah yang menjadi panutan dalam keluarga kalian. Dan kami berharap kalian berdua saling mengasihi, saling setia, dan keluarga kalian kiranya diberkati Tuhan. Songon i ma tong hata sian hami. Jadi dohonon ma naeng pasahathon uluk holong hami tu hamu. Jadi sebagai bukti holong kasih kami tu hamuna, tu hamu na dua. Ya. Jadi bintang ma na rumiris, boru na sumorop. Anak pe antong di hamu riris, boru pe antong sorop. Amang parmusik nami, naeng pasahathon ulos holong hami tu bebere nami, baen hamu jo musik kasihna seperti sungai. Mauliate. boru, donganmu saluhutna di tubu. Pinantikhon tu hamu di tapian. Tu dia ma alangka sai do siparapoton, samotan dompak saluhutna i. Sahat solu sahat tu bontean. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ai pe tabuka do borong topik i. Gabe ma. Jadi songon i ma di hita na sauluran tulang marga Sibuan. Ala hami do nuaeng apala duluan. Ala ro do hita na marhahamaranggi Sinurat. Hamu do tahi habotoan nami na sahuta dohot ibeberenghon di Cibubur Lapangan Tembak. Sonari hupasahat hamu, hupasahat hami ma jo tu hamu partingkian on. Sahat ma jo. Mauliate ma, hatian di hita. Dohot di hita. Anggo hita, parjolo ma, anu, parjolo ma, parjolo ma. Jadi, ai permai, ini, jadi, di hamuna keluarga Marpaung saluhutna. Na situtu do roha nami, hamuna, ditiroi hamu do bere nami on dohot bere nami si Martito on. Ala ni tutu do pikiranmuna, boi mardalan dengan keluarga sian na sibuk sahat tu Mauliate ma, hami di hamuna, sude horong ni hariboan nami. Songon i ma, molo tulang ni boru, toho do tulang ni baoa. Alai molo tulang ni baoa, gabe tulang ni boru. Tetap do tulang. Las ma roha ni nunga manjalo panggabean hamuna sian horong ni Tuhanta marhite na poso. Molo di matematika mandok satu tambah satu dua. Tapi di dalam rumah tangga satu tambah satu tetap satu. Ya, ingat. Jangan ada. Lebih baik terbuka. Kalau ada yang salah, jangan segera matahari. Barulah. Semua rumah tangga tidak ada. Tapi kalau kita satu hati, satu pikiran, satu tujuan, melompang bareng-bareng, mungkin kita bisa melalui, ya. Jadi, kepada teman-teman di Majalengka, wah, kalau kasih di rumah kurang, di jolo ni Tuhanta, di jolo ni Tuhan, di jolo ni saudara. Pulau Papua di ujung sana, sudah banyak kali tadi, kata-kata kedua, Tuhan yang memberkati. Pos rohangku di laengku dohot di ibotongku. ibeberengkon asa lam antus, tarlumobi ma di horong ni adat ni hita habatahon. Mauliate ma. Jadi songon i ma nian di ho berengku Devita. Molo sian pamingkiranku na saleleng on, dung laho ito na hinan, mangudut do lae na hinan. Ba hudia nama ibeberengkon lae. Mauliate hudia nama, ise ma manarihon on, i do hupingkiri. Alai las ni roha ni Tuhanta. Boi jumpang las ni roha di bagasan tingki on. Dipatuduhon Tuhanta sirongkap ni tondi. Marpadu ma ho berengku da. Gabe ina ma ho di tonga-tonga ni keluarga ni Harianja, asa didok keluarga Harianja boru ni raja ho. Unang gabe boru ni na asing didok. Ingkon do boru ni raja ho di tonga ni keluarga ni Harianja. Pos rohangku, anggo sian pemikiranku hian, ndang boi hupasahat on. Alai, ala adong do Tuhan Debata pangalualuanta, pos rohanta di Tuhanta, boi dipatuduhon, dipasahat tu hita las ni roha, i ma na tahalashon di bagasan tingki on. Jadi songon i ma, asa gabe rumah tangga na denggan hamu, asa rumah tangga na sitiruon hamu, tangkas nangkiningan didokkon amanta pandita, di jamita di na paborhathon parsaripeonmu, didok, ia i dihalomohon roham, na naeng baenon ni donganmu tu ho, i ma baen. Molo jumpang di hamu na dua songon i, ndang adong na so denggan rumah tangga. I ma rumah tangga na dipasupasu ni Debata. Molo diulahon hamu songon hata ni Debata nangkiningan i, ndang adong jadi yang tidak-tidak di rumah tanggamuna tu joloan on. Pos ma rohangku di ho Devita, nang pe ho tubu ni ibotongku na ummetmet. Boi do ho gabe tiruan di tonga ni keluargamuna. Sotung diihuthon ho angka na parjolo. Au pe maila do au jongjong dison, nang dison borungku. Ndang huboto mangkatahon. Alai, pos rohangku tu ho ito. Na gabe ho, na gabe tiruan di tonga-tonga ni keluarga ni ibotongku na hinan. Ima molo tung songon i pe hatangku. Las ma roham ito da, dison jongjong hami, tulangmu i saluhutna, angka nantulangmu, dohot angka tante, amangudam, naeng pasahathon angka silas ni roha nami. Molo tung pe songon i pe nuaeng ulos di tamboranmu na boi hupasahat hami. Asi roha ni Tuhanta, sai mangulosi badanmuna ma on, mangulosi tondimuna. Dison ro hami tulangmu naeng pasahathon ulos. Molo tung songon i pe bere, na boi hupasahat hami ulos mangulosi dagingmu, asi roha ni Tuhanta, sai Debata ma na mangulosi dagingmu. Asa saut ma songon hata ni natuatua i, asa balintang ma pagabe mundaron sitadoan, ari na hamu na dua ma na markeluarga gabe, asa ma olo hamu na dua marsipaolooloan. Asa ulang dipangkat ma ulang dihotang. Hudia hamu mangalangka, mangalului angka parkarejoan, sai disi ma dapotan angka pangamotan. Asa sahat solu sahat tu bontean, nunga sahat taulahon ulaon adat habatahonta i di bagasan tingki on, saluhutna ma hita saurhu hagabeon. Songon i ma, tu hamu parmusik nami, baen musikna, laguna Marlas ni Roha do ngolungkon. Las ni roha. Las ni roha. Jadi, di alona paut, paut ma ulos sian naposo, hula-hula naposo. Songon dia be las ma hamu keluarga. Amin. Olo, so sadia na hupasahat hami, Amanta Debata ma godang mamboan pasu-pasuna. Songon i ma sian hami, Tulang Sinurat. Mauliate ma. Mauliate ma na pangkusu pari somba roha nami tu hamu raja ni hulahula nami, tulang nami, sahat ma i tu hulahula na manjae, di naung dipasahat hamu angka parpudi holongmu raja nami, tarlumobi pe angka gabe tangiang na dipasahat hamu tu boru nami, bere ni ompu, asa dohonon nami ma songon dohonon ni situatua, ingkon ma i diri-diri bulung ni rata-rata, angka na uli angka na dengan na pinasahatmuna i, pasauthon ma antong Amanta na martua Debata. Molo tung pe marhite na uli hamu raja nami sadengan on, nunga tung las roha nami, marhite na uli hamu. Mangirpang bunga-bunga mardompang ma hata ni ari, selamat jalan ma di hamu na tulang na burju, tong do muse.